Күндү ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах Хотун Бүлүү туонатыгар 15 төгүлүн ыытыллар Олоҥхо оһуокайын оһуокай түһүлгэтин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Аҕыс халлаан айыылара атыҥырыы көрбөтүннэр, үрдүк халлаан үтүөлэрэ үөрэ көрүстүннэр диэн тоҕус улуу дойдунан, тоҕус халлаан аннынан торҕо буруону унаарытан, кэҥэрдии сытын кэччэритэн, түптэ сытынан тунаарытыах. Кылыйа көтөр кырдалгыт буора арчылаах бигэ тирэх буоллун. Дорҕоон дьоһун оһуокайбыт дьоллоох дойдустун тоҕус үйэҕэ сураҕырдын, аҕыс үйэҕэ аатырдын. Ийэ тыллаах эһиэкэйбит сэттэ үйэ тухары силигилии сири иилии эргийдин диэн бүгүҥҥү ытык мааны күҥҥэ айыы ситимин тардыаҕыҥ. Хотун Бүлүүбэбит хаҥас биэрэгин кыйа сытар, сүүһүнэн сүөһү киирдэҕинэ сүтэн хаалар. Маҥаасынах маҥыраатаҕына кырдаайы курдук кыыкынаан иһиллэр. Ойон тахсар күндэл маҥан күннээх, ымайбытынан быган тахсар сырдык ыраас ыйдаах, Түгэхтэй алааһыгар, Омоҕой өбүгэ омуктаах оһуохай оонньуутугар ыраахтааҕылары ыйааҕынан ыҥыран, чугастааҕылары чуораанынан түмэн, Омоллоонтон олоҕурбут оһуокай чугдаарбыт тоҕойугар, Эллэйтэн этиллибит эһиэкэй эйээрбит эҥээригэр, Олоҥхо ыһыаҕын дьоллоох туонатыгар ыалдьыттары ыҥырдыбыт. Ыытык мааны ыалдьыт дьоммут дьоһуннаан тураннар ыһыахха кэлбит бэлиэлэрин бар дьоҥҥо үтүөнү баҕаран, дьолу тосхойон, үйэлээх үгэһинэн саргыны салайан салама баайаллар. Күн уотун оонньотор, күлүмүрдээн сүүрүгүрэр, сырдык ыраас уулардаах, кыырпа таас кытыылаах, аламаас таас кылаттаах, кыталык көтөр ыалдьыттаах, куба көтөр хорҕойуулаах, элиэ көтөр эргийэрдээх, үҥүөрүү көтөр үөгүлээбит, чооруос чыычаах тойуктаабыт, күөҕэ хонуу көбүөрдээх, улуу кэрэ айылҕалаах, хатыҥ солко күөхтээх, истиҥ иһирэх алаастардаах, Сахам сирин илин арҕаа, соҕуруу хоту улуустарыгар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыахтарын ааттаах-суоллаах дьуохардьыттарын, киһи киэнэ киилээхтэрин, саха киэнэ саарыннаахтарын, оһуохайга дархан этээччилэрин доргуччу ааттаан түһүлгэҕэ ыҥырарбытын көҥүллээҥ. Оһуохайы тойугу оройуттан туппут, Ыры үҥкүү алыбырылларбыт Олоҥхо дойдута Сунтаартан 1919 сыллаахха Нам улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар Аар Дархана Михаил Михайлович Евсеев, Сунтаар улууһа. Мөһүүрэлээх кытыллаах, мүөттээх оттоох алаастаах, мөхсө көстөр балыктаах, кырылыы ыллыыр кумахтаах, устурууну сомоҕолуур уран тыллаах суруйааччылардаах, өҥ буордаах Үөһээ Бүлүүттэн 2015 сыллаахха Чурапчы улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын Аан Дархана Егор Егорович Егоров, Үөһээ Бүлүү улууһа. Ирбы кумах Хотун Бүлүү эбэлээх, Аллааҥҥа харбаһар бэстэрдээх, Ис герой дойдутуттан Бүлүүттэн 2017 сыллаахха улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын Аан Дархана Федора Егоровна Донская. Бүлүү улууһа. Сахабыт сирин тэбэр сүрэҕиттэн, Туймаада хочотун дьоллоох туонатыттан 2010 сыллаахха Алдан улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын Аан Дархана Афанасий Егорович Алексеев, Дьокуускай куорат. Оһуохай дуорааннаах олоҥхо биһиктээх Сунтаар улууһуттан 2021 сыллаахха Өлүөхүмэ улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын Аан Дархана Светлана Николаевна Зедгенидзева, Сунтаар. Өлүөнэбэ илин эҥээригэр киэҥ сиринэн тайаан сытар Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан саха норуотун ньургун уола Манчаары дойдутугар 2013 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын Аан Дархана Герман Яковлевич Яковлев, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Орто туруу дойду Олоҥхо ыһыаҕын оһуохай түһүлгэтин маанылаах дьоннорун уруйдуу айхаллыы көрсөн, кытыйалар аайы арыылаах алаадьыннан, чороон иһиттэр аайы кырылаччы кыынньар кымыһы быччаччы кутан, айыы дьонун амтаннаах аһынан күндүлүөҕүҥ! Эһигиннигитигэр подноска биэс балаҕан иһигэр сэрэбиэйгит нүөмэрдэрэ билигин эһиэхэ бэриллиэхтэрэ. Убаастабыллаах дарханнар биир-биир талан ылабыт уонна арыйан баран сыыппарабытын этэбит. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр. Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа. Дьэ, манна мустубут бары ыһыах ыалдьыттарын, үөһээ бүлүүлэри уонна Саха сирин олохтоохторун анаан-минээн Олоҥхо ыһыаҕар кэлбит кыттааччылары барыгытын Үөһээ Бүлүүгэ кэлбиккитинэн, Олоҥхо ыһыаҕа ыһыллан эрэринэн бэйэм ааппыттан Үөһээ Бүлүү дьонун-сэргэтин аатыттан, дьаһалта аатыттан эҕэрдиибин көҥүллээ. Бүгүн халлааммыт үчүгэй буол туран биэрдэ. Хассын өйүүн даҕаны маннык буолар буоллар диэн баҕа санаа баар. Оннук буолара буоллар диэн үрдүк айыылартан, аар айыы тойонтон көрдөһүөххэйиҥ бары. Оччону барыта этэҥҥэ үчүгэй баайдык ыһыахтаахпыт, түмсүөхтээхпит, түмсүөхпүт диэн этиэхпин баҕарабын. Бу уопсайынан хакым уга үрдээх түмсүүлээн көрдөрөр. Биһиги ыһыахпыт ыһыахтарбыт дьон үрдээн тоҕуоруһан, бэйэ-бэйэлэрин билсэн, күрэхтэһэн, этэҥҥэ алтыһан тарҕаһар үрдээх улахан сүдү бу биһиги тэрээһиммит буолар. Ону кэнники кэмҥэ бу Олоҥхо ыһыаҕа диэн ааттааммыт тэрийэр буоллубут. Уус аайы Үөһээ Бүлүүгэ 15 төгүлүн бу Олоҥхо ыһыаҕа тэриллэн ыһыллар. Ол юбилейнай туох ыһыах оруобуна республикабыт үс сыллаах юбилейдаах сылыгар Үөһээ Бүлүүгэ буолбутунан биһиги үрдээҕин киэн туттабыт уонна үрдээҕин астынабыт уонна үрдээх эппиэтинэстээхтик сыһыаннааммыт туох баар бу наадалаах үлэлэри ыһыахха тэриллиэхтээх тутуллуохтаах тутуулары тэрээһиннэри барытын тэрийдибит диэн эһиэхэ отчуттуубун көҥүлэ. Оннотон барыта норуот түмсэрин туһугар норуот сылга бу биирдэ бу хаха хаҥа дьылын көрсө хаха хаамай үчүгэй бырааһынньыкпытын тэрээһиммитин үчүгэй бардык тэрийбит туһугар кыһалла-мүһэллэн үлэлээбит дьон быһыытынан биһиги сырабыттаах хаалбатыгар сүрдээн кыһаллабыт. Онон дьэ бары үөрэ-көтө, бэйэ-бэйэни хайҕаһа, бэйэ-бэйэни үөрэ-көтөҕө сылдьыаххайыҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Бу саха омугун курдук иллээх, тэрээһиннээх омук аҕыйах диибин аан дойдуга. Бу Россия 5,1-ин баһылаан олорор аҕыйах ахсааннаах омук аан дойдуга суох. Биһиги курдук биир тыллаах-өстөөх бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр тэрээһиннээх омук аҕыйах. Онон биһиги онон киэн туттуохтаахпыт уонна ону куруутун өйдүү сылдьыахтаахпыт. Төһө даҕаны бу биһигини хороҕор бу тэрээһинэ оһоххут, мөлтөххүт, ыһыллаҕаскыт дииллэрин истиһиэххэ наада. Биһиги курдук ити эппитин курдук тэрээһиннээх, өйдөөх, тулуурдаах бэйэ-бэйэни өйөһөр, өйдөһөр дьоммут диэн аныгы испэр. Вот аһаҕастык да этэбин ону. Уоннатан бу бүгүн бүгүн тэрээһин арыллыы иннинэ этиэхпин наада. Хайаан даҕаны бу Айсен Сергеевич Николаев ыйаах таһааран Ил Дархаммыт ыйааҕынан Өскүлээх Өлөксөй 104 сааһын туолбутунан туолуохтаах сылынан уонна 105 ааһыгар дылы 5 сыллаах бу Өксөкүлээх Өлөксөй сылларынан биллэрбитэ. Онон бу 5 сыл устата элбэх тутуу, элбэх үлэ-хамнас барыахтаах диэн. Бу Өксөкүлээх Өлөксөй оһуохайы эмиэ өрө туппут киһи, ыһыахтары тэрийбит киһи, биһи бастакы бөлөһүөкпүт буолар. Онон бу Үөһээ Бүлүүгэ Оҥхой нэһилиэгэр Аһака алааска кини туруорбут сэргэтигэр эмиэ улахан церемония оҥорон аастыбыт. Өймөкөөнтөн Өймөкөөҥҥө туруорбут сэргэтиттэн буора ылан Чурапчыга туруорбут Арыылаах алаастан алааска туруорбут сэргэтиттэн эмиэ буор аҕаланнар ол Аһыкайга Аһыкай буорун кытта холбоон бииргэ буккуйаннар дьэ бу үс кут Үөһээ Бүлүүгэ буор кут сэргэлэри диэн ааттыыллар Чурапчыга баар сэргэлэри Ийэ кут сэргэлэри диэн ааттыыллар, Өймөкөөҥҥө баар сэргэлэри Салгын кут сэргэлэри диэн ааттыыллар. Онон дьэ бу үс кут холбоһон, дьэ саха омуга түмсүөхтээх, тэрээһинэ булуохтаах диэн этэллэр. Онон ол курдук бу биһиги эмиэ бүгүн түмсэн турбут сүрдээх улахан оруоллаах. Биһиги бу олоҥхо ыһыаҕын арыллыытыгар хаҕалааһыммыт бастакы хаҕалааһыммыт буолар. Бу бастакы тэрээһиммитигэр кыттаргытын иһин кыттыбыккыт иһин барыга барҕа махтал тиэрдэбин уонна Дархан этээччилэр бу хеппили күрэхтэрин арыллытын аарга диэн этэбин. Уонна отон ким хаамай кыахтаах, ким хаамай талааннаах кыайдын диэн оһы болар этэҥҥэ ол. Орто туруу дойду олоҥхо ыһыаҕын, оһуохай түһүлгэтин маанылаах дьоннорун уруйдуу айхаллыы көрсөн, кытыйалар аайы арыылаах алаадьыннан, чороон иһиттэр аайы кырылаччы кыынньар кымыһы быччаччы кутан, айыы дьонун амтаннаах аһынан күндүлээтэхпит буолуохтун. Үс саха үгэһинэн, түөрт саха төрүөтүнэн айылҕалыын алтыһар, үтүөнү түстүүр ытык күҥҥэ өбүгэлэрбититтэн ситимнээн уостан уоска бэриллэн кэлбит сүдү айымньыбыт, аар-саарга аатырыан аатырбыт олоҥхобут уруйданар күнүнэн, аны икки түүннээх күн ыытыллар оһуохайбыт күрэҕин киириэхпит иннинэ уос аһар олоҥхону ноо диэн уруйдаан Хотун Бүлүү дьоллоох туонатыгар, Түгэхтэй алааһыгар аҕыс саха айхала улааттын, тоҕус саха дьоло тосхойдун диэн уос аһар ырыатын толороругар көрдөһөбүт. Олоҥхобут ыһыаҕын ытык ыалдьытыттан эриэккэс тыл эгэлгэтин, уран тыл оһуорун утумнаан илдьи сылдьар олоҥхоһуттан культура уонна социальнай эйгэ туйгунугар республика Дархан оһуохай этээччитэ Софья Сидорова аатынан бэлиэ хаһаайката Дмитрий Спиридонович Спиридонов аатынан төрдүс нүөмэрдээх орто оскуола оҕолорун фольклорга уһуйааччыта Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин бочуоттаах олохтооҕо Валентина Владимировна Семеновнаттан. Эн диэн баара суоҕа бырдах эрэ буоллаҕыҥ дии. Болооччутук сананан боотурҕаһан кэлбит буола-буола. Ити боотур курдук сүнньүгүн булкуйуом, оноҕоскун тоһутуом, тыыҥҥын иһиллиэм. Орто дойду дьоно баҕайылар, билбэт баҕайылара дуу кыыс дьахтар энньэлээх сэтиилээх буолар баҕайыта. Онон дьоннору сэргэлэри, киһилэри сүөһүлэри үүрэн үтүрүйэн аҕалан чаҕар хамначчыт оҥостоору олоробун. Ону эн бэйэлээх тохтотуоҥ үһү дуо? Хара сордоох хаама сылдьар харамаай, хатахтык дьуоттуу хантан буулаан хара хааҥҥын халыттаргын хааҕыргыы оҕус, эппэтэргин да этитиэм, эттэргин да этиттэриэм. Бэйэлээх бэйэм ойохпун батыһан батастанан баҕастанан кэлбит абаккатын көрөллөр, көрбөттөр. Миигиннээн оонньообуккун кэнчээригин кэҕиннэриэм, төлкөҕүн төнүннэриэм. Көрдө маны өссө боотурҕаһан кэлбит буола-буолаҕын диэн абааһы уолуттан туох баар хити кэнниттэн туран салҕыы баран истэххэ абааһы уола ботхан айыы бухатыырыгар саҥара иҥэрэ турдаҕа. Ити кэнниттэн Айыы уола күн дибилитэр бухатыыр обургу абааһы саҥатын истэн баран дьэ доҕор диэн охсуһардыы оҥостон саҥара иҥэрэ турдаҕа. Дьэ Орото дойду дьоннорун. Кимнээх буолан көмүскэтиэх төрөй диэҥҥин Ахтаргын аҕалан харабын айдата сытыраҕын Айыларун тустарыгар эргэс батас тутаммын элэр сэри кэлин турабыан элэр бэккэ эрбэккэ сэрэппэккэ сиэтэ диэйэ Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр филологическай наука докторыгар, фольклор уонна культура кафедратын бэрэпиэссэригэр, Ойуунускай государственнай бириэмийэ лауреатыгар Василий Васильевич Илларионовка. Бүгүҥҥү үөрүүлээх, көтүүлээх, өрөгөйдөөх олоҥхо ыһыаҕын ыалдьыттарын барыларын бу оһуокай жюритин аатыттан итиитик, истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Олоҥхо ыһыаҕа тэриллэн ыытыллыбыта 15 сыл буолла. Ол тухары биһиги олоҥхо уонна ыһыах, оһуокай диэн өйдөбүллэр тэҥҥэ тураллар диэн ыһыах буолла даҕаны хайаан даҕаны оһуокайдаах буолуохтаах диэн былыр былыргыттан ыһыах хайдах барбыта ол оһуокайа хайдах тэриллэн ыытыллыбытынан быһаарыллар этэ диэн мин хас уонна кинигэлэрбэр суруйдум. Бүгүн буоллаҕына биһиги бу олоҥхо ыһыахтарыгар өрөгөйдөөн эппит олоҥхо ыһыахтарын дархан этээччилэрин түмэн бүгүн бу Үөһээ Бүлүү сиригэр Түгэхтэй алааһыгар улахан дорҕоон оһуокайы тэрийэр былааннаахпыт. Дьэ онно бу 15 сыл иһигэр эппит сорохторо хомойуо иһин биһиги кэмитигэр суохтар, сорохторо ыалдьаллар уонна бастыҥтан бастыҥнар, чэгиэнтэн чэгиэннэр бүгүн төрт киһи бу улахан дархан үҥкүүгэ киирэн бэйэлэрин талааннарын эйиэхэ көрдөрүөхтэрэ уонна аан бастаан олоҥхо ыһыаҕар дарханнар дарханнара диэн ааты кинилэртэн биирдэстэрэ ылыаҕа диэн биһиги толкуйдуубут. Мин олоҥхо ыһыахтарыгар даҕаны, көннөрү ыһыахтарга даҕаны отучча сыл устата оһуокайы көрөн-истэн, сүрүүлээн кэллим уонна бүгүн бу Үөһээ Бүлүү сиригэр чахчы номоххо киирэр оһуокай тэриллиэ диэн бүк эрэнэн туран манна кыттааччыларга ити түөрт дархан оһуокайдьыттарга улахан ситиһиини баҕарабыт. Онно биһиги бириэмэннэн улаханнык хааччахтаабаппыт. Күн тахсыар дылы эһиги талааҥҥытын көрдөрүөхтээххит. Бастатан туран эһиги хоһооҥҥутун истиэхпит. Хомоҕой хоһооҥҥутун былыргы үҥкүүһүттэр бэйэлэрин оһуохайдарын Биир эрэ түһүлгэҕэ буолбакка, түһүлгэттэн түһүлгэҕэ, сиртэн сиргэ көһөн дьэн бэйэлэрин темаларын арыйан этэллэр этэ диэн номох бар, кэпсээн бар. Эһиги хоһооннон эттэххитинэ, бу Бүлүү эбэ хотуну Үрдүгэртэн саҕалаан Мустаах муораҕа дылы Бээлэйдээх Мэхээлэ курдук аҥардас бу дорҕоонтон саҕалаан баран онон түмүктүөхтээххит. Дьэ оннук да буолбатар эһиги хоһооннон хомоҕойдук этэргэ кыаллыахтааххыт. Иккиһинэн буоллаҕына эһиги Эргин Зверев курдук туох даҕаны үчүгэй ыраас кылыһаҕынан, тойугунан киэргэтиэхтээххит оһоҕойгутун. Оччоҕуна түһүлгэҕэ кэлбит дьоннор бэйэлэрэ даҕаны эһиги түһүлгэҕититтэн тахсыбакка оһуохайы күн тахсыар дылы эһиги кытта үҥкүүлэһиэхтэрэ. Үсүһүнэн буоллаҕына биһиги ирдэбилбит диэн буолар. Эһиги түһүлгэни тутуһуохтааххыт. Былыргы ыһыахтарга түһүлгэ түөлбэ саҕа буолар диэн кэпсээҥҥэ бар. Ол оннук түөлбэ саҕа түһүлгэни эһиги манна төрүттүөххүтүн наада. Дьэ оччоҕуна чахчы астык оһуокай тэриллиэ диэн мин эрэнэ саныыбын. Эһиги оһуохайдьыттар уонна оһуохайга киирээччи кынаттар хайаан даҕаны итини өйдүөхтээххит уонна хас биирдии оһуохайдьыт бэйэтэ кынаттардаах өрө көтөҕөйдөр дьонноох буолуохтаахтар. Эргэ Зверев оннук кынаттардаах буолар этэ. Ол иһин кини алталыы чаас тыһыынчалыы киһилээх түһүлгэни тэрийэрин туһунан турукка бичиккэ киирэн турар. Ол оннук түһүлгэ тэриллибэтэҕэ биһиэхэ ыраатта. Мин өйдүүрбүнэн 1992 ыллаахха арай Николай Егорович Петров Оһуокай биир улахан пропагандиһа ааттаах оһуохайдьыт Ньурба ыһыаҕар 500 киһилээх түһүлгэни төрүттээн турар. Ол Гиннес рекордугар үҥкүүлээбиттэрин мин ахсааҥҥа ылбаппын. Николай Егорович чахчы бэйэтэ ис санаатыттан төһө да үрдүк үөрэхтээх учуонай буоллар, кини айылҕаттан талааннаах оһуохайдьыт этэ. Биһиэхэ оннук оһуохайдьыттар урут элбэхтэр этэ. Холобура, мин мэлдьи ахтаныыбын Зверев Зверев товарыма ким Зверев Арсен Зверев туох да олус үчүгэйдик манна Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн тоҕуон икки сыллаахха эмиэ түһүлгэлээн тоҕуон биир сыллаахха түһүлгэлээн этэ турар ЮНЕСКО борокуотунан мана кэлэн оһуохайдаабыппыт. Мин бүгүн эһиги кинилэр курдук оһуохайы төрүттүөххүтүн, дьону-сэргэни үөрдүөххүтүн уонна эһиги оһуохайгытын манна баар дьоннор өйдүү саныы сылдьыахтарын баҕарабын. Барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Талааҥҥыт тахсан истин, ойуккут дуораһыйан истин. Үс бүтэй Бүлүүгэ оһуохай дуораһыйдын, уруй айхал буоллун. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр республикатааҕы оһуохай общественнай председателигэр Александр Джурович Данилов солбуйааччытыгар суруналыыс Николаева Марта Николаевнаҕа. Үтүө күнүнэн Хотун Бүлүү ытыктабыллаах ытык-мааны ыалдьыттара, республикатааҕы оһуокай уопсастыбатын бэрэссэдээтэлэ Александр Дужурович Данилов аатыттан ааттаан-суоллаан Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгар убаастабыллаах Саха сирин барытын киэн туттар дьоно Владимир Семенович Поскачиҥҥа Александр Дужурович аатыттан бу ытык дьоллоох Дьокуускай куорат түһүлгэтин Гиннес рекордун түһүлгэтиттэн бу ыыппытын туттарабын уонна Хотун Бүлүү аатырдын, туругурдун! Дьиэ доҕоттор, юбилейдээх олоҥхо ыһыаҕын дарханнар дарханнара добун түһүлгэтин, оһуок оонньуутун бастыҥнарын быһаарар сыаналыыр сүбэни билиһиннэрэбит. Абаюкова Варвара Валерьевна, Саха Республикатын, Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин үөрэх салаатын научнай сотруднига, Россия фольклорун союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ. Кирютин Николай Николаевич, Республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин специалиһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ. Меркурьева Саргылана Дмитриевна, Сунтаар улууһун культура уонна духовнай сайдыы управлениетын координационнай салаатын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын культуратын уонна үөрэҕириитин туйгуна. Матвеева Анна Егоровна, норуот ырыаларын толорооччу, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Васильева Яна Константиновна, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институт устудьуона. Васильева Александра Васильевна, Республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин фольклорга сүрүн специалиһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна, оҕолорго оһуохай күрэҕин дьүүллүүр сүбэтин бэрэссэдээтэлэ. Кобяков Петр Иванович, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институт устудьуона. Кириллина Мария Петровна, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет норуоттар тылларын уонна культуратын үөрэтэр институт устудьуона. Ушницкая Елена Петровна, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институт устудьуона. Максимова Сардана Алексеевна, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет норуоттар тылларын уонна культуратын үөрэтэр институт устудьуона. Ефремов Тимофей Елисеевич, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Ньурба улууһа. Протопопов Семен Семенович, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет культурология кафедратын доцена, культурология билимин кандидата. Богатырева Варвара Егоровна, Саха Республикатын үтүөлээх этээччитэ, Мординова аатынан Тааттатааҕы лицей төрүт культура учуутала. Шипуржина Мария Михайловна, Хотугулуу учуоттуур палата председателэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Оһуохай общественнай тэрилтэ салайааччыта. Егорова Тамара Петровна, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет психология кафедратын этнопсихолога. Чичахов Иван Егорович, Саха народнай хозяйственнай үтүөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын Саха сирин норуоттарын муусукатын уонна фольклорун түмэлин үөрэх халаатын научнай сотруднигар, Россия фольклорун союһун чилиэнигэр, Саха Республикатын культуратын туйгунугар, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлигэр Варвара Валерьевна Абаюковаҕа. Саха сиригэр 15 ыытыллар олоҥхо ыһыаҕын бары кыттыылаахтара, ыалдьыттара уонна тэрийээччилэрэ. Бу бүгүн биһиги Үөһээ Бүлүү, Хотун Бүлүү үрдүгэр турар түгэхтэй алааска оһуохай курдук саханы эрэ буолбакка, иэгэйэр икки атахтааҕы барытын сомоҕолуур ураты тыыннаах, эйгэлээх, төрүт өбүгэлэрбит үгэстэрин киэҥ түһүлгэтин төрүттээн турабыт. Күндү доҕоттор, бу бүгүҥҥү ыһыахпыт оһуохайын арыллыыта хайаан даҕаны киэҥ түһүлгэлэнин, хомоҕой тылынан үөһэттэн айыыларбыт алгыстаах аман өстөрүнэн бар дьону алҕааннар, араҥаччылааннар бу олоҥхобут, тойукпут, оһуохайбыт уонна саха сүрэ-кута бөҕөх, иллээх, эйэлээх, уйгулаах буоларын төрүттээн, төлкөлөөн отуорун оҥордуннар. Дьэрэ, күндү доҕоттор, бүгүн биһиги иннибитигэр 15 сыл Саха сиригэр араас сирдэргэ, улуустарга ыытыллыбыт оһуохай түһүлгэтин саамай бастыҥнара кэлэннэр күөн күрэстэрин түһүлгэтин төрүттүөхтэрэ. Ол курдук, хас биирдии киһи эһиги көрбүккүт, жеребьевка ылбыттара. Онон билигин бар дьон истэн турдаҕына хас биирдии киһи талбыт нүөмэрин этэрин көрдөһөбүт. Баһаалыста, Алексеев Афанасий Егорович, Бүлүү улууһуттан төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор Дарханнар Дарханнарын Дархан үҥкүү тылын этээччи аатын Алдан улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын кыайыылааҕа. Бар дьонмор махтал буоллун, барыгытын улуу ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Мин нүмерим үһүс. Сунтаар улууһун Түбэй нэһилиэгиттэн төрүттээх былырыын Өлүөхүмэ улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын Оһуохай күрэҕин Дархан этээччитэ Светлана Николаевна Зидгенидзева. Бүгүҥҥү улуу тунах ыһыаҕынан манна мустан уонна сэтикэлээ турар дьоннор барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэлээн туран мин нүөмэрим бэһис. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх республикаҕа биир бастыҥ үҥкүү тылын этээччи, ураты хамсаныылаах, тыыннаах, эйгэлээх биир бастыҥтан бастыҥ оһуохайдьыт Дьөгүөрэп Дьөгүөр Дьөгүөрэбис 2015 сыллаахха ыытыллыбыт Чурапчы ыһыаҕын кыайыылааҕа. Бар дьонум үөһэ бүлүүлэр. Эһигини бука барыгытын тиийэн кэлбит саргылаах саҥа сайынынан, үтүө ыһыаҕынан эҕэрдэлээн тураммын бүгүҥҥү дьоллоохуҥҥа күлүҥ, үөрүҥ, көтүҥ, ыллааҥ, туойуҥ этэҥҥэ буолуо. Төрдүс кэлбит агалама биһи манна буохпут онон үһүс нүмернэммит тахалым. Төрдүс үҥкүү тылын этээччи Сунтаар улууһун Түбэй нэһилиэгин олохтооҕо, республикаҕа хомоҕой хоһоонноох оһуохайдьыт быһыытынан киэҥник сураҕарбыт Кураһай Евсеев Михаил Михайлович Нам улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын Дархан этээччитэ. Барытыл этэллэр. Күндү сахам дьоно барахсан. Бу буолаары турар арыллыбыт. Кураһай талбыт нүөмэрэ маҥнайгы. Күндү доҕоттор, билигин тэрээһин чэрчитинэн бу ыытааччылар эһиэхэ бүгүҥҥүттэн саҕалаан 19 сүүрбэ сүүрбэ биир күннэргэ оһуохай түһүлгэтин дьүллүр сүбэтин билиһиннэрдилэр. Оттон бүгүн Дарханнар дарханнара саамай бастыҥ үҥкүү тылын этээччини дьүүллүүр сүбэ Илларионов Василий Васильевич, Зверев Төгүл Сергеевич уонна Үөһээ Бүлүүттэн Чичахов Иван Егорович. Бука барыгытын үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит уонна Евсеев Михаил Михайлович Кураһай түһүлгэтигэр ыҥырабыт. Үгэс буолбут оонньууга тарбахтартан тутуһан, биһилэхтии ылсыһан, тоҥолохтортон тиһиллэн, нохтолоохтойон сүрэххэ ыкса чугас сыстыһан, оһуокай ойор оонньууга үөһэ бүлүүгэһинэн үстүү иигэ үллэстиһэн, үкэр оттоох хонууга хотолдьуһар дьахталлар, хорсун хоодуот хоһууттар, кэнчээрилиир оҕолор, күндүл маҥан халлааҥҥа күммүт күлэн күлүмүрдээн, күөрэйэ сырдаан тахсыар дылы түөлбэ күөлүн саҕачча үстүү иилээх түһүлгэҕэ төгүрүччү эргийэн, түмүктүүргэ түмсүһэн туругурда туойдулар түмсүүлээхтик доргуччу төлкөлөрүн түстээннэр. Үөһэ Бүлүүлүү исиилээх оһуохай. Бу оһуохайы эр дьон, дьахталлар, оҕолор тус-туспа түһүлгэлээн оһуохайдыыллар. Бүтэһигэр биир түһүлгэ олохтууллар. Орто туру дойдуга Сәһәгәстән олором. Маңын сылгы селенем. Ян кәгәр дите тахарым. Анырыстанан арчыладан. Алырың тунағы хықпыт. Ыдыһаларын тағыр. Ары қардықтан тарамын. Ымбан үстәрілдір долғанақ. Ақырыла күнер комықтақ. Ақ аллананнығыр. Гөр себек килә кырдалга. Кырдалга кылыя көтәнналаң. Өңәдән төбән бардаққа. Тем ханым мохтан. Мохтан тымырдырым быстыранын. Ити ханым сүрәйә. Сүрәйә білім жаннара. Жаннара араян чараян берәгән. Салгатыр атабын. Орта сүйәк кышаңы. Әдәрәти тылларын. Ona kardeş болланы. Оһуокайбыт биһиэнэ. Биһиэнэ.